Бусырыга мен 300 агуан бес астах бүдю горатыгар сырыттым. Историяга мен улуу солгон кытта белестим. Уаймакка кыганы уахан. Тыга айсыбатын сайыннары сетери которуу огул барбет. Тойду сурактах, ала сааттах. Бүдю улууга. Байыл саха сирегер кыржагас куараттартын бийдестере бүдүү куарата төрөттөмөтө 300 агуан 5 бүдүү дәксыла. Ону баттаа бу 1971 сылдагы оскулуну бүтөрөтчилер Василев Пётр Васильевич бар жоңго кеңдик билдир ата Дорообо деген кеп памятнигин беле кундулар. Бейт аксан Дорообо хабыт. Дорообо. Бу идитен Дорообо хан турара бүдүү куарата бүдүү луха ылжытым саган белете. Дорооболорун мен атып Павел Никифоров беге бүгүн Бүдүү туунан берини көрөккөт. Бүдүү лууга сүрдөк дериң историялык национальный интеллигенция уанна бай духовный культура силистардан үмүт үтүө дойдута. Сака чулуу жана беден общественный политический деятелдере төрөн үскен аспыттара. Степан Аржаков, Исидор Барахов, Степан Гоголев, Гаврил Череев уанна да тыттар бүдүүгө күн сирин көрөн республика атагар турутугар толулар тутаак Тимир Тирэбил жон болбуттара. Бүдүү куаратын юбилейдек сылыгар быйыл Роскосмос корпорация «Союз-2» ракета макетин белектебите. Заман сайын сатыйлан турдагана ол үрүйле гарылыйты болбута. Бу белье түгенге Роскосмостан бүтін делегациякадын агардетін нехетінерін лётчу космонав Анатолий Арсебарской оғылыр кытты көрсен ұйытыларғы петтебите. Ол кеннені сақаджуны саамай кетер күннері ойгу тунақ ұғы қығылды бұта. 300 ағуан 5 сылдағы бүлейді ғыққа ұрақтан чугастан ұңырыла қығылжыт әлбәк әлбіте. Сир тон быгытынан Кореян аяғы кечигиреттен, чорон аяғы чуугутан, саамал кымыз кутулдан, сир дойдутчилергер ар айыларга алгыс этилден, 300 агуан 5 сылын толбут бүлүү куаратын ыйга өрөгөй дөктүк аспыта, каллан да туран берен бар жон астымыта. Үбүлөй черчетинен бүлүүгө төгөрөк сыл тугары эгелгел бактериягиндер ыйтылынылар. Олортон бирдере быйыл Жоккускайга судаарсыманас күнүн белетир кемге балаган ыйын сүрбөс эттес күнүгөр болбута. Степан Максимович Аржаков ден республика сударствынын ылытыгар акылаатын урсубу жоннортон бийдестери болар. Кене тыгынча агыс 199 сыллаакы бүлүүгө төрөбүтө. Быйыл 100 сүрбө сыла. Сака сиригер автономия бырайыгын белемнен тыгынча 900 сүрбө 1 сыллаакка ыа мыйын 16 күнүгөр Москвага тиен народный комиссариятка улаккан доклад акпыта. Чулуу кияга памятниги Афанасий Романов ден скульптор орбута. Биз соттатыбыз 102 2 састага тава чолго. Это ол, она бу республиканы олохтабытте. Коммунистической тугут облаган кеддеди. Плашкалах, кыгыл сулустах, маузелдах. Степан Аржаков юрюлях тирэнин республика залалтата общественныха кең далаганна ахтык быйыл белетеді. Оны серге Москвага тиен ахтык ехетін ордулар. Эскибер арылдыгытын памятник турбутын бары күйок экранныңы көрен юрюлерер дээте. Тэнчэ того сөйсөйбе бир сыллаха, вот, Бастыкынан бу саха отделын вот наркомнац иген терьерге этикет оган вот ол наркомнац ол нөсө билеген ал саха херен отделы маннар ылды бута ол онно кене бастыкынан салаячын өлөбүт вот этинде кетти саха хереттен бастыгы бир истебитель курдук бу советский была сана онунук үлөлөн турардык. Бу бедетүгөнгө Степан Максимович Төрөппүткүгө Аида Аржакова ыңырыйла кылжыт болбута. Агатын туунан истеңнек актан санаан ылбыта. То, что Степан Максимович был высоким начальником, мы, дети, не знали. Он был очень в этом отношении скромен. Но знали, что он руководитель учреждений, что вот так сказать. Но никогда он этим не кичился, был очень скромный. И старался, чтобы все это было хорошо, чтобы Якутия была богатая. Онтон Жоккускайга Степан Максимович Аржаков сетенне ый токсугугар сүйүс сүрбө сылын толбут күнүгөр памятнигер себекке урута болбута. Республика салалтата общественность бүлүү луун жонумустан чулуу кеге орбут үтүөтүн өңөтүн өссө түгүл актан санаан аспыттара.
Степан Аржаков тұғынан онына дартын историяға сол исқалар бұл жоны кехе білу көратығар Крайы өреттер музейге тиен білсен сөп. Бұл музей тәрелебіте 102 сыл болы. Манна экспонат әгелгеті бар. Білу көраты тұғынча 634 сыллаққа нұтча қағақтарынан тұтуыта сағаламыта ол бәлиетті қолыбыра бұл бұнчук болар. Бұнчуктен қағақтар бұластырын алычуы бәлиетін аты қасып өйден көрдіға иккет түгер бұл Сылғы күтіргіттен кергілерді, чуаранларды. Бұл бүнчуғы тұғынша 915 сылаққа Сақайрын облығын губернаторы бүлігі бәліқті әбіті. Ұғы кілінгі федеральны оқырыққа ағыс астақ қорат историетін чүгейді Крайы өретәтші директор Татьяна Афанасьева білер. Кені бүлі қората бастан төріттен әрігер зимоведен, олы бәтір күстыр сірттен сағаламытын бұғарар. Бұл макет бар бі, 9 класс өренәтшетін орбуттен, бұл тұғынан сырдетірі. Білі қората білдерін құрдық, историята үз білі химиебелерден төрділәк. Оны үйә білі химиебеті, орты білі химиебеті, оны алын білі химиебеті дейін. Бұ манна көстер алын орты білі химиебетін макета, осқолы ғотоңыр бұта, бігі бұл музей бұт, бұ проектақ, последам русских первопроходцевтен, оны экспедицияға жүбіп бұт, ол экспедиция бұт күттілағы Саша Семенов оңғыға макета. Бұ макетка... Қанны бары бұты бұ... Бұ орты білі химиебеті танара үрақ, Бүлі үріскі түхәр хергер тұрар. Тұтылы бұд, бұ химиебе түхәтші 635 сыллаққа тұтылы бұд, Войн Фадеевш Шахов тұппыд семиебеті. Бұ ұшуанай Пантелеймонович Петров түхәтші 764 сыллаға документі бұлан тұрар, ол документіңе бұ орты бүлі тәғі семиебе қайдақ бұғымнаға аписание ден болан үшчалы аписанията бар, онтон көрінде бұ өренәтші біт маннық макеті оңыран тахар біт. Бұ химиебе оннығар білігін онша желағы біт, ол білігін болдағына ол желер оннулара білігін дабалылар. Бұ музейге білі ұлуға қайдақ төріттенен бар бұта кемне әқкенен олар асыл жібіттарын историята докумуына бәр чолқайдық сырдатылар. Қолыбыра тымны қырайды дөйдіта істенеті суы қайығы, сұғылқаға кәлбіт Николай Чернышевскай тұғынан, Сақа аттаға чулу ола өксікілі ағыл өксөй тұғынан, уандан тонда тыны кехел бәңі білен сөп. Оннағар Алексей Кулаковскай өксікілі ағ үз сыл ұчуталы кәлерігір тұтта сыл жібіт Эдисан фонографы күтті бар. Түгәтші 1990 сыллаққа Екатеринов тарайы ұрағынан Сақайрын 5 қораттарғар гербі еңірілді біті. Олықтан бір дәстірі бүлі қората, ол сағына Оленскай дейін, оны аттан мүдебіт қорап бұд. Онан бұл Оленскай қорат гербеті. Гербебіт шиытығар үкі үлақ, үйәт түгір үті Иркутскай губерния гербеті, ұзнақ бәтченене, оны аллара түгір жүнгінақ бұл Оленскай қорап бұд гербеті, таба ой үлақ, оны гербовника сұрыларынан ұзнақ тавы, што сиғ зверей, великая множество вокруге его дейін сұрылар. Олаты ол сағына бұл табақ ғыл бүлі қорат тағығар тұлатығар сүрдіғақ әлбақ әбіт. Олығын қорат бұт әлінсізден аттамы дуына гербеті менлық болды. Онтон бүлі ұлуғын бүгінгі гербеті бұлыргыттан бұдан атын сірі дойдута туақ байдағы ойуланарын ұлуыз бағылыға бұғарар. Әттен бұл гербеден қанық бар ұлуыз ұрыйон символы болыр болады. Ол онна бұл бігі гербе бітін ұллаққа бұл гербе 2-5 ұллақ ұлыңе 16 күнігер ұлыз мұнян депутаттырынан ұлылы бұта. Бұл герба автора бігі бір дөйділақ бұты көріп Петр Николаевич. Чатчыларға нағырудың онына әдделгі үлілі әбіті. Ол кені бұл толқыйдан оңыр бұта, оны бігі депутаттыр бұты ұлым мұттыры. Оны тұн білі дөйділді ұлыр қырлас құмақтақ ден ұлы бұр әтелілер. Бұл білі көріп оны ұлына тұрыр. Оны бұл араға сөңмет әте бігі білі бет құмағын, рас құмағын көрдірір. Етен әтті бұл бігі білден тұрар сүгірер, тіктұр, бастыр, үріспіт білі өріге. Оныттан бұл білі қората, оныттан білі ұлығығар, серігер отығар, дәл бәс мастардақ бұл ол тұғы. Бұл қолы бұл айылға бұл кәдетін көрдірер, бәс лабаты. Оныттан бігі бұл көйе қуаттақ бұл газ, оны қолы бұл қосту бұл, қосту бұл 6-10 жыл болды. Оны сүрін бұл республикаға туаққағы мерәтчінден бігі ұлыс болыр. Оның бұл газ бұтын әме көрдірер.
Иллир крыласты стах кумахтах бюлю лугун коротын 300-ахуан без юбилей дэх сыла, Вилюйская земля, уважая прошлое, творить будущее ден туспа кенеге болан тағысты. Манны бюлю былыргы история тыттан сағылан күн бүгінгі дері олақ жақ сайдан кәлбет кемес ырдатылынна. Қас истырани сақсын бюлю гербетін ойута бар. Юбилей Дэхсыл Черчетінен білуге жені оту осколыны оғы хуяндарын туту үрек үйлілектік үргөй дөктік барды. Колобрат ағырны хелегір, сүйіс оғы үйренер білей күхата бүтере чугахан сотору малахын білей күлігін туттарыл үрілек кем үйнуға. Юерек жетен хелег инегі сайдыйтығар Джон Норот Ухан тәнеен барытығар бұхатчор оллақ. Улыс бәтін үбінен хачытынан тутубланыра. Токырдық бұл Авроса дивиденін бігі лабыт. Бирбиргена, ол сотыгарынна, бұл депутаттырында бігі ұлысбы ғылавата өйеннер бұл бігіға осқылы тұтып отыра. Сумма таттан 200 миллионтан тақса сумма. Үлігі түтіе жон омыннан әттақы күннері-түйінлері тұрынан 90-ні ұй 31 күнігердері осқылыны болғытшы бітіребеден тұрғыра тұрғылаға сылжалар. Уоты тарды, сорок қыластыр, муасталыр лағанларын оңыру, бұ барды әбиегі тұтан түміктүр үлілер күйрәнлері. Күн бүгін тағығыр орта сколтар ағуан икі өрнәчілі, онына икі аңқайдан өрнәлілер. Орта оны үрдігі сүйектер мастерскойгі бар өйт болдақтарыны, бұ алын класс сүйектерін олыра, бұ спор залы егер класстарын маның істені оңыр онынар, бұғанлар онына бағалылар. Бір класын өйін көрі өкқа сөп, ол нұтчатылын ұруға болу тұрар. Тағығыр ұрыққа сколаты жыңыр 2009 сылтын тұста қамығы екенін көрін аварийіне тұрықтағының бұғар бұтынан сабылы бұта. Ол кәнне үйерінер сірбап бұруға қытағына қығалқа бол бұта. Осколы оғылыры түйеді маңық зағылғы оны мастерскойгі үйерінелер, сыл көті-көті қығыл көміз мәдәлі ғуан бейріс қылағы бүтірелер. Итені университетке үйерек білей қығаларғар келен, әмей шүгәддік үйерінен олық кең артығын арыярға үліхе түтіе жон болу үйінелер. Насте оны даяна үйеректерер қығалалар, саңа таз осколыны кітәлер. Спортзал тұмныду, ғылас үйеріне кіте қайдағай? Үчігей, ғылас соғыз, ғарықтар тұмыннар күркаларын кітәлер. Онтан саңас қолынларғың түйе кітәғаны? Кітәғабын, үшіталарды етімін, қаған тұзылын бітерейден. Учуталар оғыларғы келер сылсағында қаяңында саңас қолаға кейлеқ біттен бігет ұлларын әтен өрделілер. Бұл бүді қорыты түріттеметі 305 сылынан аны 200 местілер бұл саңа десаты бәлің берділер. Бұл десат болағына государственны часыны партнерство ден программынан тұтылынна. Оғы ұхияны бүлі қоратығыр бәйтігір тұтылдан бүтін тұрар. Анығы материалының оғылын оғы өнюруттан, орынуттан сағалан азастыр оқтырғыр тие сітерілі біт. Жерекен, кен, кон, тоқ, парус, лобеті барыта бар. Детсаты арылан әрер, арылы тұғыр үлі бәғады барар, білімнені үлі бәғады бары тұрар. Бұ мебелдері кәлбіттері, корпусный мебел, бұ оғыға аналлақ, қырғыға аналлақ стенка, бұ ұстулар бұ, тұстулар бұ бары кәлбіттері. Саңа жесат себедісі Мария Иванова кәрете сылжан қостыру, қайда ұсылу бәғы оғаймақ сылжан етілдерін көрдерін берер. Анығы үйерді білінен таз жесат толырық ачылылық. Бұ туалетіні қоғы көрдерер боллаққа, оғылар сұлынар, таранар, бейлерін көрінер, гигиенаға үйренер ұсылу бәлара барыда бар, көрергі көрдің. Джон Норуа тұғырған олар бұд білі ұлығығыр ордық қуаратығыр, бүгінгі күнгі жесса тейбәт қалғада бар. Оны күтчатарға ұлу сөттіктен тәрәхіне ғуле барар. 690 тұқсы ұғы детсаты ұлу сөттінен. Онан тек ұлы бұры 200 местілі детсат үлі әкелбеті болған бейіға күйіс көме болар болады. Түнне әттен қастағаны ғылтыпты бұд, оқсы көменнен. Онан тәдің қанесті бұйыл үйбілі дәхіл бұтерді детсат үлі әкелді. Үйінер сайдар көліне сылдар десаты аты солы алмазик ден. Алмаз тас күнді, чочолдан тақсын бриллиант боллағына, арас өңінен жерелие оң юрын күрдік, қаз бейдеғу өңіне жекті жоғырданан ұлатын тақсықтақтен үліхеттер кәпсейлер. Бұл десапы тұтуттың генеральный спонсорының болбыта Алмаз әлкен банк. Олуында аны коллаборативі десапы атығыр етекіріті кәмей қайдары ақтылан ағыр күрдік. Онна бұл бүлі ұлуға ағыз алмаздағы ұлыстырға кесе бет.
бүлүү куоратыгар жасса тутулан биппитин теңе бүкіхін аны лөкөчән нехелегір әмес аңау хуян үләға кивді. Нехелег аты суыла арыма таяға атыр лөкөй ден тұлттан тақсыбыд. Саңа биек биохоноға сылджар местілі әқ, ұрақтан көстен тұпсығай сүрді әқ. Манайқаны бұйыл лөкөчәңі жасса түрттен біте биохон сыла. Оның үрді суық үйірі. Бұ хуяны тұхынчы 997 сылтан себеді сейді сылджар Анна Ивановна Алексеева илен сағылан көрір. Саңа ата саңа әме барым ебелінен он юрнан толыру қатшылдан тұрар. Добре діло, йому тінан тутулонна, і нігана на тон ельбекки хулюлете, буді сака. Квадратні метри те біосюсь тен такса, фізкультурна й зал лахпо, музикальний йому фізкультурна й бізал габолар, які група лахпин. Саңа жасаат иккитыхынчы уан бия сылтан сағалан тұтылдан баран үбілейді ақсылға олыққа кейірбіте әме ұлысқы ұтылдар үлі сетихетін бәлеті. Аны тұран байыл үсіз ағуан бия сүбілейді ақсылға үсі бір үбілейді қасып, бүдөйдегі қахақтар қордары тәрілі біте оны сыламанна сүрбі түйер қыттачы бар, онына білеген олары бітесе болтырар, ең алия из Берлина генеріні ұллан жеретін әрінді. Бүлік орыта қахақтартын түріттінің олсы жанлары күн бүгін де бағалылар, қахақтар Россия правительствадың тағымығар тие өбілі әқтір. Гражданскай уапсыстывы тұтақ чаға болалылар. Нұтчы православны итағалин күтті бұлыргыттан бұстыспат сетемін әқтір. Бүлік азачыстывады республика кең тұттуыда. Аңардас Марк Николаев Жүркуов, маңнеги композитор, қахақтар сы жанлары бүліктен үлен тақсан, сақабыт сирін ар-сарға атырды бұта. Оны театр режиссера Маргарита Соколова білер. Бүлік орыта білден тұрар. Төрттен біте, үшіз ағуан біз сынанаттыр, қақпы төрттен біттір. Онан бұ, ескінділің қазачи көрдінатыныр, бүлі қақпырын көрді дейін. Білін балдар, но төрдіс пәкәлене. Төрдіс пәкәлене қақтыр, правың тұрба ұтып ем әқыра. Бұ бәкіндер дейін, біне көрафтар дейін, папуафтар дейін, жүркуафтар дейін, шипкуафтар дейін, томысқайдар дейін, болны. Бүлі қазачыстыватың қорын музыкалына салай ачыта Иван Тулағына болыр. Кенек кетінші тоғыз сылдаққа түрі түгі әсіргіті өққан ады дейін. Қақтыр ғылары бүліге ланияқтақ дейін санағына салайтырын қоры тәрі біті. Оның әдерітшеті түмет ардан қақтыр ғыларығыр үйретер ұлған сұрықтақ. Мен бәйін болдығында қоғыра, қағақ традицияларын көңілер кейі бар болықтақ деген ұйбын. Ол көрді оның бәйім іссанабдықтан бұл Елена Николаевна онына кіргемінден кенінен сағаламыд. Урукка атаман Никита барына, Сапрынеп Никита барына тәрібеп біт. Россия күнігер барамыд. Сетихелі ақтық пестивалыға күттабыд сұлын айы. Ол көрдіқ сетихелер біт түетті бастан тұрып оны. Манияқа тұрған уан сылы бәдетір жүрі кейі әбілі народны театрғыр үрі күрілі әқтік бар бұта, күрі өтчі сағалым ұғынан мұсты бұта. Бүлі ұлығығығар 2019 сылғы кейі бәдетін ағар түген әлбәқ, оның қолобыры ұлығы салалтатынан оғай мағы ұйанларынан, осқолынан қатшығы күйіз оқ ұрылығы болығына аға саастағда көлінеға болқымты лоқан. Улус бағалығын өйебілінен кәләдігер үрігөйді ұлу күй сылын көрсі-көрсі бітші, сәрі сылын оғылырығы әртені тұл бәтерәйінергер уапсайы оған иккәқ саңнақ толыры қатшылылақ дие бәрінден тұрар. Олардың бірдірі бұл менің бәр бар, білігін ұны ғылжытты керек біт. Ульяна Михайловна, здравствуйте. Здравствуйте. Вы келли бит гаджетты? Чувай. Да. Ульяна Михайловна Каратаева, үле тыл бәтеріне әлбе оғылағы геройыя. Келер са сығымы егер ағуған ағығын толықтақ. Улуыз бағылыға ұйтыр үле тегір олығыран толырық ачылылақ, таз желемететтен үйеруті олыған. Урукку жеті қарбақ тұруқтақ, бүлік оратын бір күрджаға сұтуыт әте, өрімейін күйінен тұрбыта. Оны бұйыл саңа таз жеғы көспетіттен барға мақтал тыллақ. Үйерейім ден ғамы олығына. Сәрген еңлайыз барақсынырта жие берен бұл екі қоста жиын ұламын үйерейім көтім олығын. Кенеа олы үйем тұғыры мақтына жиян. Білігін сағым аға өрсеттім. Білігін аға соғылақпын, 12 өтті түрі әбітім. Әтенге оғылырым өтті үйбетті тақса сен нақпын, қос сенім 19-19 түсі.
Улуз бағылыға 12 бетерәңі толырық ачылылағы жені улу кейі сәтті 15 сылын көрсе бәлігі ұмыт боллағына кейі сәтті 10 сылығыр 4 жені бербіті. Оның Кырджағастан алғығын әдертін әйтін ұл дейлеріне бар жан кенеқі мақтылы олақан. Әлдер қам Бұтасен Сергеевич, бұбайылғығы майын ақсыз күніттен келері, майын ақсыз күнігерді кейі ғылынан білдерін тұрыр. Тол онна бөбелінгі көліне, олырор көліне, хасын келер көліне есті ақ бітті ханы бұн, аға хасты ақ жаңы. Ветераннар бітігір, келер бар боланнар, олу көйі бар бейіқан. Манияқа тұран бұйыланы бүлі ұлығығыр ұройын сәбетін ұйығын сүйіз сылын білеті әйін бол бұта. Онна ил түмен депутаттыры келес ұлжын бетерәнерге ғылжыт табыттыра. Гері ойыға дұруабетін тұпсарынарығар тұлы көтек бөттірі. Бұйыған Танина Фанасиевна, онна Андрей Юрьевич ил түмен депутаттыры келеннер, Ульяна Михайловна күттеме ирі хоры көпсетен барттыра. Онна Ульяна Михайловнаға бұл Москваға бар 5 чекді профилакторигар путевка берек біттен әріндерін барттыра, оның Ульяна Михайловна білген бүкеті әр. Бүлі қуарата төріттеметі 365 сылы болылағына ұлыз бұғығынан түгінші 930 сылы ақтан ұлықтан бұта. Күн бүгін 5-15 түгінші 200 квадратны километр еңіне әксірге сүрбе 5 түгінші нәхеленелек. Барыта сүрбе 1 административны жағалтылақ, 1 бүхелектек, 19 нәхелектек ұлыз бұғығынан білдір. Жоқ Кускайттан сірінен бүлі қуаратығыр дері аянына атаққа 592 километр кетен нәр. Ұлыз сірттен қостынор байдақ, бүйонтан тақсы сыл газ промышленіна сайдан кәлі. Тұйық қайынсызбатын қайынсызқатығар арас тәрәхіне құлені күйе қота ғытар. Аңарда сынақ сүйетін ақсаны 11 аңар тұғыншы. Олортон үйттерін әттерін тұтан бұрдуғысе әлгетін оңырыр ұлыс кен тұттар тәрілтеті сұғы білуден сүрін ұлақан кәпіретіп бар. Екі тұғыншы 9 сыллақтың әңкелес ұғылылыр тәрілтеға күн бүгін бүйонча кейхілілер саман сайын үйт әлбағар кәперетіп нәхелектерінен 15 масыл сыйғыл әлетір. Сыллағы бұланы 4 тұғыншатын тақсы тұғынна үйті тұтар. Тұйық қайсыудың бұрылдық сөтін орыр сыы бүлі кәперетіп аңардыз бұл үлін астыдан Чоқуан күтті бар, бұл болығына йогуртты ақтыр. Бұл продукцияларын, бұл сөбілі тәрілтеті осколаларынан, жүрсаттарынан мұны білі ұлығын егер тарқатар. Сөбілі үйге үрің аз продукцияты тұбұстың ден саңарды бар бұта. Аңа бұрдығын екел біте, үйт стерилизаторы ден, мұны бұл үйті стерилизуйдан, упаковкалан стерилизуйдан, туақта Оңырауыт, бұл ұлыс егер продукциядың барта батар, ол тағынан тәте ары бүтін сақа агропродукт мәңе батары бұт. Бұ бұрудығынені ұлыс салатыты үбінен қарчының көмеліған ұлылынна. Бүліуге 5 сыңчатан тақсы тонны үйті тұлылар болылағына 10-тон 9-10 бұрығына барыты сығы бүлі тәрілтетігер кейірер. Оның болғымты ұлыққан. Саңа бұрудығ производственный кооператив мастахтинге тутты бұд. Бұл ол қағайсылыға 204-дан местілі механизированный фабрика тұймады тұтан келерді құтан аттығар жы онына ханғалы типті мастасы оңырды бұд. Әме бұл именно бұл саға оборудованияның үлелілерге. Манияқыл ұсқа тұйық қағайсылығын ағын тұран сайдығы үйінігі тұғыламыд 1-сәтті программа олыққа кейрін өлелер. Олықтың бірдерін 2-тіңінші 19 сылғы ұлысқа білдерілі біт, олықтық көғіл әйіні өйіңін ден қайынсқана аттығы қажып. Нәхелектер бәлері тұғын ұруақтарын бағараларығар қарчы тұрылы бұта. Манына бейі Ол 1 миллион келінер әме бәлін үттіреттіне бәлінер. Әтелбек қолы бұры бұл ұғы еттің бесілгір арналылағы, бабинтін нектары, фонтанлары, әген қастағының нәхелегі де тұтты. Әте бұл ұстырғысты өттігір, бұл қатшылар үлелі әтілер. Олықтық көғіл әйінің өйіңін олыққы кейірбідін кейіл өкөтшән нәхелегір тиен көрінсіп, манна сақалы ғорда ғытықтанар ал ұқмас кейірер артыққа сәбірдіқтірі тәлебірен лабалары өнден қалланы талаған тұрар.
Бу бери битигер биеге ухугалин регионга кыржаас кора жолун кытта билсен улуусту кытылбыт үлени иле каракпытынан көрөн доохуен астынан сырыттыбыт инникеге рел олох жаак сайдыта туокта тупсагая сүрдэгабит дойду сурактах ала сааттах бу үйүнө сайда тур төрөбүт дойдум диен тыл мээне суруллубат коловро быйыл бүдүүгө улуус баалыгынан олохтоок көгүлэнин өйөөн сылы белгилерилип болгона келер сыл улуу кыйы сылынан белгилерилине бу сылга ордук Кыл бетерәннәре гәр сәрис алында олырғыр балқомты урылуға. Онны кенләрі жиенін отынан қатшыйы ұхын жолла қолығы олыр-олырғыр медицина әмтәйін көметін оңыру бары қайынсқаға тәрәхіннәк үлі үтілдіға. Павел Никифоров, Жолыстан Никентьев, Сақа телевидинеті. Тойды сұрақтақ, ала сааттақ. Бүлі ұлуға.